Temeim atianutem, tanü nisung koika pei kidang Tsüngrem külemtsü asoshi mena lir, nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem benarur. Tanü asenok ajak külemi longjemer Tsüngrem o nung shisadangdang, Tsüngremi asenok moajang ta asüba sarasadema yangi noktaker. Ni asenok den sarasademdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, ne taochi olura nung onok süngchima mener, ne o angatsü maongka tulu agütsüogo ni ya asoshi kanga pelar. Kibuba, onok ajak temulungjang kasa longjemer külen tanü ne dang arur. Onok medok meperi aika kidang sünga lir, item ajak nungjagi Kibuba nai onok dang taidokang, onok meshitetjang. Aser tanü ne o ajanga onok balaka temoatsü angutsü asoshi, onok tanela shisatsü lapokjang. Aser nai onok nem kechi angatetdaktsüner, ibaji züngzünga angatettsü asoshi, nai onok tanü balaka moajang nai ta, ne leniba akina, Yisu tenüng nung sarasademer ne mulungdang sang. Amen. Ni tanü asenok den onük ajemdaktsü asoshi, Yakob 3:1 nungi 2ji yamai azünger. Kü atianutem, obendang taretba asenoki angutsü ta meteta, nenok rongnung aika tesayur teküm. Kechiyong tesem aisü nung asenok ajaki metsüdaker. Kati o nung memetsüdakra, paji tapensa nisung temang rangpena azükteter ta Yakob 3:1 nungi 2 nungji shia angur. Iba Yakob 3:1 nungi 2 nungi ajemdaker külen, ni asenok den tanü onükji tesayur ka teinyaktsü ta asüba, the teacher's responsibility, the responsibility of teachers ta asüba nungji ajemdaker, iba onük ya benaruner. Tang hoptaba ya, tesayurtem nem tenüngsang agütsüba, aser tesayur bilemtetba hopta, Teachers' Day ba hoptaba ya tang ya lir. Anungji asenoki iba dakji rangloker külen, iba message ya angadaktsüner. Teachers' Day ya shibai tenzük ta kodang otsü nungji reprangdang tir, Sarvepalli Radhakrishnan pai tenzük. Pa ya 1888 nung aso, aser par kibong ya middle class family ka liasü. Aser pa ya kanga dang tekolak techira student ka liasü ta otsü jagi ashir. Aser pa ya Tiruttani yimti nungi ta otsü jagi shia angur. First Teachers' Day amungbaji India lima nung 1962 September 5 nü iba tesayur nem tenüngsang agütsüba aser tesayur bilemtetba anogo ya amung ta otsü nungji zülua angur. Asenoki tesayur ta asüdangji, koda rasatsü, koda rasatsü, iba indangji kar reprangdangner. Aser tesayur ta asüdang ni asenok nem tangatetba ka agütsüdaktsünübaji, aser iba onük ya angadang iba ya tekolak nung yur angadaktsünübaji, tesayur ta kodang südir lokti balala nung lenirtem, tanirtem aser tesayurtem ajakji tesayur ta asenok nem angatetdaktsüner. Arogo nung tenzükba mapa nung aliba nüburtem, sandakra anir, parnok ajakji tesayur ta asenok nem angatetdaktsüner. School nung, college nung, mesüra bangla institution balala nung, mesüra bangla academy balala nung, seminar balala nung, tesayurtem ajakji tesayur ta asüba tangatetbaji nükla nungji yur asenok nem iba onük ya angadaktsüner. Tesayur ta kodang südir, shibai pei angazükba, pei metetba, Tsüngremi agütsüba shisatsü, degree koba ngua lir, iba shisatsüji bener, studenttem aser tanadakertem nem angana agütsüteter, aser sayuteter, item dangji teacher ta ajar, tesayur ta ajar. Tesayur shibai tanadakertem aser studenttem nem pai meteta aliba, shia aliba shisatsüji aputsüteter, parnok dangji tesayur ta ajar. Tesayur shibai nisung taküm ka yanglutsüteter, kaket shir ka küma, tashir ka meteta, tawar ka meteta, aser lenmang balala nung mungin küma yanglutsüteter, item nisungtem dangji tesayur ta ajar. Tesayur shibai nisung taküm ka nung tetezü agiteta, angatetdakja, nisung yangluja sayutsüteter, item dangji tesayur ta ajar. Tesayur shibai nisungtem dakji reprangteta, sempetji renlokdaktsür, benera tokteta, amshitetdaktsür, item dangji tesayur ta ajar ta asenoki tesayur indang teratetbaji, definition baji yamaji angateti. Süra bangla, tanabuba nung, shibaji tesayur tajung? Laishiba nung kodang reprangdangdir Yisu Khristaji ajak dang tesayur tajungtiba ta asenoki meteta lir. Anungji tesayur tajungtibaji Yisu Khristabaji. Saka alima nung dang alir asünung, tesayur shibai Tsüngremi agütsüba shisatsü aser sempet pei sasa azüokteta benshiteter aser sayuteter, item dangji tesayur tajung ta ajar. Tesayur shibai pei taküm kuli tajung yangluteta, yur tesayuba mapaji inyaker, item dangji tesayur tajung ta ajar. Tesayur shibai pei metetba shisatsü ajak den lemsatepteter, ajaki angatettsüsa angana agütsüteter, item dangji tesayur tajung ta ajar. Tesayur shibai mangdang tulu yur, ni sayuba studenttem, külsüla nanakba nüburtem ajakji, kintem madak seni nübur nung züngsemdaktsütsü ta mangdang tulu yur sayur parnok dangji tesayur tajung ta ajar. Tesayur shibai, ni sayuba studenttem, ni külsüla nandak aliba nüburtem ajakji, kena anogobo political nung reformation benarutsür tajungtiba rongnung züngsemdaktsütsü ta mangdangji yur sayur item dangji tesayur tajung ta ajar. Tesayur shibai, pai ana aliba, pai sayuba nüburtemji social change benarutsür rongnung züngsemdaktsütsü ta mangdang mungpang tulu yur sayur item dangji tesayur tajung ta ajar. Tesayur shibai, ni sayuba lanurtem ya, ni sayuba studenttem ya, külsüla nandak aliba nüburtem ya, kena anogobo arogo nung revival benarutsü rongnung tendaktsütsü, temelenshi benarutsü rongnung tendaktsütsü, asendenshi benarutsü rongnung tendaktsütsü, tanela nung ajung mesütsü rongnung tendaktsütsü ta mangdang tulu yur shirnoki tesayuba mapa inyaker, item dangji tesayur tajung ta ajar. Temeim adianutem, kodang asenoki tesayur indangbaji ratettsü merangdangdir, tesayur tajung indangji reprangdangtsü merangdangdir, item ajakji adi. Aser tesayur ka dakji ibaji alitsübaji kanga tongtibang. Ibaji makaba, iba mangdang makaba tesayuri lanur tajung, student tajung adokdaktsütsübaji terasaktsütsüdi ta ni bilemer. Tasembuba nung, tesayur tajung ka dakji sempet tajung aika dang, chakla tajung aika dang aremboka alitsüla. Anungji item chakla liru tajungtem ya alitsüla ne ta ni iba ya kar agiteta sayuner. Mezüngbuba nung, tesayur tajung ka dakji good communication skills, iba chakla ya alitsüla. Junga tongtep rateptetba, kodang tesayur kati pai sayuba nüburtem den, studenttem den junga tongtep rateptetdir, pai junga angatettsü akoker. Angatetbaji dang masü, studenttem jagi parnok taküm peyong iba tesayurji mamatoktettsüsa, iba tesendaktepji yanglua yur, iba good communication skills agi. Anungji iba chakla ya alitsüla. Tanabuba chakla tajung tesayur ka dak alitsübaji listening skills. Angatsü akokba. Angaba ya odang, angaba masü, ola angaba dang masü. Saka iba student jagi, iba nisungba jagi kechi shiner ta angateta angaba. Aser idangji dang, nai student ji angatettsüogo. Shibai ne den jembir, parnoki ne dang kechi shiner, ibaji angatettsü akokba skill baji, tesayur shidakji alitsübaji kanga dang tongtibang. Pezübuba, jakla tajung, tesayur tajung ka dak alitsübaji, taremzük. Kodang taremzük litir, aremzükba yagi student nem dak koba sempet tajung lir, ibaji reprangtettsü akoker asü. Saka taremzük maliba tesayur kati student nem dak sempet tajung aliba aika parnoki mereprangtettsü. Anungji taremzük ya jakla tajung nung, sempet tajung nung ka asübaji tesayur tajung ka dak alitsübaji kanga dang tongtibang. Pungububa, jakla tajung, tesayur ka dak alitsübaji strong work ethics. Tesayur ka mapang shitak nung mapatemji nentaka inyakba, meranga inyakba jakla alitsüla. Idangji dang student tem ajakji nentaka meranga inyakba iba work ethics ba sempetji lanurtem nem aser student nemji pai agütsütettsü. Terokbuba, jakla tajung, tesayur ka dak alitsübaji organizational skills ta sür. Tesayur ka dak züp züp ta asüba jakla alitsübai kanga tongtibang. Züp züp ta ayongteptepba, züp züp ta benarutepba, iba züp züpba jaklaji. Idangji dang nai ne lanurtemji, ne studenttemji züp züp jaklaji nai inoktsütettsü. Tenetbuba, jakla tajung tesayur ka dak alitsübaji preparation. Na class-i maodang, class jagi maidang, mesayudang, nai item lesson temji jungjunga meteta alitsüla, angateta alitsüla. Idangji dang nai jungjunga lanurtem nemji tangatetbaji agütsütettsü. Aser lanurtemji yamaji renemshitsüba jaklaji nai parnok dang sayutettsü. Tibuba, jakla tajung tesayur ka dak alitsübaji discipline skills. Pei sasa pei azüktetba jakla. Kodang tesayur kati pei sasa pei taküm jungjunga azükteta yutetir, pai aser lai student tem ajakji pei sasa azüktsübaji sayutettsü. Aser iba shisatsüji agütsütettsü. Tukububa, jakla tajung tesayur ka dak alitsübaji student friendly teaching environment. Na kong lidir liaka, kong noktakdir noktakaka, na meketa aliba lanurtem, student tem ajak jagi angatettsüsa aser anganütsüsa relationship tembar yimtetba asütsüla. Aser naji student tem asoshi role model tatishitsübaji lir. Anungji nai iba amaji kodang sayutetir, idangji nai iba lanurtem ajungabaji, nai parnok attention ajungaji capture sütettsü. Terbuba, jakla tajung tesayur ka dak alitsübaji respectful attitude. Tesayur kati pei sasa pei takümji kanga küm tsübutsüla. Aser yamaji yanglutsüla. Idangji dang student tem jagi na aküm tsübutsüsa, nai sayutettsü, nai inyaktettsü. Student tem koika class nung mena lir, ne sülen nisung koika ne dak alir, item ajakji sensakar sang, takar sang, kasasa nai aküm tsübu sayutetba jakla ne dak alitsüla. Takar sang, makar sang, tekolak chirar sang, mechirar sang, ajakji aküm tsübu agütsütsübaji ne dak iba jaklaji alitsüla. Idangji dang na teacher tajung ka jaklaji ne dak adokdaktsütsü. Aküm tsübu mesayutetba tesayuri tanurtem, lanurtem, aser tanidakertem psychology ji raksatsür. Aser tangar raksatsübaji dang masü saka, pei sasa pei tesayuba mapaji raksatsü sadang, tangar ya anelatsü sadang, liteter aser sayuteter asü. Anungji aküm tsübu alitsübaji kanga tongtibang, tangar dang aküm tsübu agütsütsübaji lanurtem nem aser student tem nem aji kanga tongtibang ta asenoki ibaji kanga metetdi. Ne indang teaching methodji Mesüra bangla ne tenzükba mitetji ne taküm kulibaji asütsüla. Süra bangla naji teacher tajungtibaji aser teacher ka dak, tesayur ka dak alitsüba jakla lir tajungji ne dak lir ta tangari ibaji reprangtettsü. Item jakla ter ya ne dak aliasü mali, tesayurtem. Aneti ra reprangdangdi. Ojala obalatem, na kibong nung na tesayur ka dak o. Aneti ibaji reprangdangdi, kibong nung contextualize sa. Obula Yakobi, Yakob 3:1 nungi 2 nungji kodang reprangdangdir, pei sasa pei azüktsüba, iba indangji kanga dang nendaka shiangutsü. Pei sasa pei nendaka azüktsüba iba laji. Ni iba la ya ano tanaben asenok tengkenzüngdi, Yakob 3:1 nungi 2. Kü atianutem, obendang tatetba asenoki angutsü ta meteta, nenok rongnung aika tesayur taküm. Kechiyong tesem aisü nung asenok ajaki metsüdaker. Kati o nung memetsüdakra, paji tapensa nisung temang rangpena azükteter ta Tsüngrem o jagi asenok dang shiangur. Pai asenok kanga kümdangdaktsünübaji, jembiba nung aser inyakba nung kümdangdaktsünüba, kanga dang nendaka iba nung ya shiangur. Aser tesayur kaji iba ana nung ya kanga nendaka azüktsüla. Reprangshia asenok takümji alitsübaji kanga tongtibang. Kechiaser asenoki jembiba aser inyakba shia nung Tsüngremi asenok obendangtsü. Aser ibaji tangar dang nungi tatetba agi asenok obendangbaji angutsü ta Tsüngrem o jagi asenok dang shiangur. Yakob 2:12 nungji kodang reprangdangdir, asenok nem angatetdaktsünübaji, asenok tesayur shia imeteta alitsübaji, asenok jembi shinü inyaksang shia junga nungji kanga dang mita inyakang ta iba indangji oren ka süokjang. Tesayurtem shia ya angang. Yakob 1:26 nung, nisung kari temulung kela kabongdakja, pei temeli mazüoki pei sasa temeshi ta bilemra, iba nisung temeshi yimsü amajok ta shiangutsü. Iba nisung tamangbaji, Christian ta ajabaji amajok ta shinerba waji. Tanü tesayurtem taküm aika kodang reprangdangdir tajunga lir. Kanga dang pei sasa azükra aliba lir. Saka mazükba tesayurtemji aika dang angur. Lokti ajunga nung, pa senzüba liba lira ajunga nung, tala pula o jembiba, asaya menagi süngra aliba tesayurtem aika dang angutsü. Pai bilemer, lai bilemer, tangartem peladaktsübaji, pai tangar amokbang ayuteter, tangar atsü aruagi attention ajakji capture asür ta pai bilemer, lai bilemer, saka yamaji masü. Tesayurtem, tesayuba lokti nung nokdakdang, class nung nokdakdang, temang shape ajunga ateta angutsüsa, apen süshi semer nokdakba jagi tangari na kechia ta reprangtsü. Item ajak nungji asenoki kanga dang aware sa, mita asenok reprangshia, tesayur ka taküm, liba lir, jakla lir alitsübaji kanga dang tongtibang. Nentaka pei sasa pei taküm reprangdangbaji ibaji aji. Yakob 2:14 nungi 26ji kodang reprangdangdir, iba nung ya ano yamai olung kar shiangutsü. Nisung ka taküm nung pa mapa aser pa jembi shinü yimya jagi pa jaklaji sayura ta shiangutsü. Anungji asenok liba lirur yimya yimko sübu sülemtsü jagi asenok taküm rangben ka indang noksaji alima tsüngdang sayur. Asenok sülen anüdaker tsüngdang sayubaji ibaji lir. Mati 12:33 nung Yisui nisungtem jakla indangji yamai shiangutsü. Süngdongba jagi süngjang tangtsür. Anungji süngjang jagi süngdongbaji tajung asü majung, iba laji sayura ta shiangutsü. Anungji asenok dak nung ya tokba chakla liru jagi, ana takümbaji tanela nung tariben asüba tesayur keta masü. Ta asüba indangji sayura ta asenoki ibaji angatettsü merangdangdi. Alima nung sayutsüngir aser tesayur aika lir. Aser aikati sayutsüngirtemi aser tesayur ka ama khuret angateta, ibaji bener, ibaji meteta sayur, saka ano tesayur aikati, sayutsüngir aikati, pa kechi mapa nunglokja lir, pa nem koba profession agüja lir, ibaji mangateti, mameteti, pa taküm liba lirua aoba asenoki angutsü. Anungji tesayurtem, sayutsüngirtem, asenok kanga mi talitsübaji tongtibang ani ta obula Yakob jagi asenok dang ibaji shiangur. Yakob 3:1 nungi 2 nungji, obula Yakobi sayutsüngirtem dang aser tesayurtem dang kümdangdaktsütsü asoshi warning agüja lir. Aser iba warning baji kechi, pei tebang temeli azüktsüba iba indangji ka shiangutsü. Anungji pei tebang temeli azüka asenok taküm kuli yangluteta, asenoki alima dang sayutettsübaji kanga dang tongtibang ani ta obula Yakob jagi asenok dang ajungshir. Tesayur aika taküm nung tetezü, koba tesayur aser sayutsüngir ta lir, iba ya aikati angateta inyaker. Angateta dang inyaker. Ni tesayur ta pai aser lai meteta lir ko. Ni sayutsüngir keta ta pai aser lai meteta lir ani. Saka aiben itemji pei shisatsü nungi mapang shia piladaktsüba ajanga, asenok tesayur ta asüba, sayutsüngir ta asüba, chakla lirubaji asenoki pongba kümdaktsür. Pongba kümdaktsür. Idangji asenok Tsüngremer tsüngdang obendangba nung nokdaktsüdangji asenok atentena bilemdaktsür iba jagi. Anungji kena anogo asenok ajak Tsüngremer obendang dang nokdakjako. Asenoki kechi jembi, kechi inyak koda sayu, iba ajungaji tokzüka account agütsütsü. Idangji asenok metsübutsüsa, pelasüta asenoki inyakbatemji Tsüngrem dang shitettsüsa, agütsütettsüsa asenok tesayur shia litsübai kanga tongtibanga ta obula Yakob jagi asenok dang ajungshir. Rom shiti 14:10 nungi 12ji kodang reprangdangdir, tiyazü nung pei atianu obendangba, aser pei atianu metemertem mesen metui mepenshitsüba indang tesüngmangtsü akanga kanga yangi shia angur. Kü taküm nung ajurushiba ka lir. Ni ibaji amadoktsü meranger saka mapang shia iba ya sa bilem arur. Ni kodang theology azüngtsü asoshi theological seminar jagi ao, küm 4 degree azüngtsüba. Küm 3.5, subject pungu nung, evangelism subject, psychology subject, English subject, counseling subject, Christian experience subject ta iba subject pungu nungji mark 42 dak tali manguba ni bilem arur. Aser ibaji tesayur kati, kü nem iba mark ji dang agütsür. Kodang iba answer paper ji ngudir, ni kü indang answer paper ji bener, ozü metemertem den metem tangar prangdangdang, kü nemji sa tajemtiba agüja aliba ni angu. Theological institution nung ni yakta dang bilem aru, iba teacher yagi, iba tesayur yagi, kü indang education, career raksatsütsü asoshi meranga ta ni ibaji angatet. Anungji iba subject tem nungji kanga dang sarasadema dang, bushidang, saka i küm 3.5 yamaji dang sa anguba ni bilem aru. Sayutsüngiba aser tesayuba mapa ya Tsüngrem nungi special gift anguba lir, tesayurtem. Anungji iba ya kanga dang special gift asünung, iba ya studenttem taküm raksatsütsü asoshi agütsüba sempet masü. Saka student taküm ka, meimchir ka taküm, alima nung liyonga aotsü asoshi yanglutsütsüba agütsüba sempet ta tesayur shia jagi iba ya angatettsü kanga dang tongtibang ani ta. Tesayurtem aika tajung lir. Item rongnungji ni kü tesayur ka bilem arur. Aser tanü koba ni Tsüngrem tenzükba nung jangrapangra ni tenzüker. Iba ya iba tesayur ajangaji motivate sütsüba. Desmond Francis, ozü tesayur. ni pa teti bilem arur. Pa taküm liba liruba, jembi shinü sayutsü, jagi ni kanga ajung mesütsü. Aser ni kena anogobo, pa ama Tsüngrem tenzüker ka arogo nung asütsü ta asüba. Pa ama Tsüngrem tenzüker ka nia kong noktaktir noktaka ka asütsü ta asüba nüklaji ni theological institution nung alidang, pa jagi kanga dang ajung mesüa yanglutsüba. Pabaji ni asoshi role model liasü. Sayutsüngirtem aser tesayurtem, ochi nunga mendakar sayua. Sayutsüngirtem dang aser tesayurtem dang ochi sayuang ta ashitsübaji taktsü bilemer. Saka tanü putu nung ochi memeteti, ochi agi anünger sayuba aser sayutsüngir aika tanü asen putu nung asenoki angutsü. Item rongnungji asenok mezüngsemtsü, kanga dang kümdangtsü, obula yakap yagi asenok dang ajungshir. Ochiji metetang, kechiaser ochi metetba tesayuri dang ochiji sayutettsü, aser ochiji agütsütettsü. Mamangertemi yamai inyakra ta Yisui Mati 15:8 nungi 9 nungji yamai shia angur. Iba puri tebang agi ni akümtsübur, saka parnok mulungjang ni nungi talangka pila lir. Tukuji, parnoki nisunger tzüzüng ozüngtemji tesayubatem ama sayua, parnoki amajok nung ni külemer ta shia angutsü. Johan 8:32 nungji kodang reprangdangtir, nai kodang ochiji metetdir, ochi jagi na nechi kümtsütsü ta asü. Anungji asenoki koda sayur, koda jembir, ibaji tebang agi jembiba kisüng masütsüla. Ochibaji asenok dak alitsüla. Nechibaji ochi alibaji ajanga jungka adokdaktsür asü. Anungji shirnok ochiaka parnoki dang asenok sülen anetaka aliba student nem ajungaji nechi küma sayutettsübaji item tesayur jagi dang aoksaji, ochi angatetba, ochi metetba tesayur jagi dang. Anungji sayutsüngirtem aser tesayurtem, asenok kanga dang kümdangdi. Asenoki ochi ano tali aroka metettsü merangdangdi. Aser nechi kümdaktsütsü nükla nung asenok tesayuba mapaji inyakdi nai ta tanü iba Tsüngrem o yagi asenok ajak ayongzüker. Tang ya tesayur nem tenüngsang agütsüba aser tesayurtem bilemtepba hopta mung amunger asünungji, Tsüngremi tesayurtem ajak moajang, aser tetangshi tesayur kaka iba generation nung asütsü asoshi nenok ajak Tsüngremi moajang nai ta kü onük yangji tembanger. Ni asenok den sarasademdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, ozü lima tetangshi tanela nung tanaben asoba, nedak rangloker pei sasa pei taküm azüoka ochiji meteter, nechi kümdakja sayutettsü nüngdaker. Anungji, O Kibuba, ozü lima nem tesayur tajung aika nai moajang nai ta, tanü nung iba onük shirnoki angago parnok ajak moajang. Aser nai onok moatsü nung kanga nangsa pelar ni ta Yisu nem tenüngsang agüja iba o jembiba tembanger. Kibur Yisu nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.